นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังกุตรังอุปัชฌายังนามัสสามิ I'm very pleased to have this opportunity to meet with all of you this afternoon. This is something of an unexpected, unplanned visit to England, which was decided upon after my mother had to cancel her annual visit to Thailand this year. And so it's the way these things go, a rapid change of environment. And this time last week I was in Dao Dam, which is the branch monastery of Wat Nanachat, situated in the large national park on the Thai-Burmese border. It's a very thick forest, and there'd been unseasonal rainfall, and so walking in, covered in feet at least covered in leeches, and arrived to find out that there was a tiger been prowling around up in the kutis up on the mountain. So that was a week ago, and now in Amaravati. So not such an unusual thing for monks these days. When I was at school, I remember the only time I'd ever had any attraction to any kind of martial lifestyle was they had these advertisements on the TV that said, "Join the army and see the world," and always wanted to see the world. But now I think it's like join the Sangha and see the world would be probably a good poster for the monastic life. So directly preceding my trip to Thailand the other night before last, I attended a large ceremony in Chonburi, to the east of Bangkok, which was dedicated to celebrating the completion of a vihara dedicated to Ajahn Chah, and disciples of Ajahn Chah from around Thailand were converging on this monastery, and there were probably a few thousand, many thousands of lay people there last night. And the vihara is exquisite brick and antique, and reflecting on the fact that every person who was fortunate enough to spend some time with Ajahn Chah has throughout their life felt impelled to honor that great occasion and opportunity that was given to us, and to express it in a way most suited to our own gifts and abilities. For myself and for a number of other monks that wish and need to express our gratitude of all that we've been given by him, was expressed in terms of taking on responsibility in teaching and in running monastic communities. I remember when Thanajan Pasano
took over as the abbot of Wat Bananachat in the early 1980s, and after he'd spent a year or two on retreat, and it was quite clear, one, that he didn't want to do it at all, and didn't feel particularly confident that I don't think that he could do a very good job, but at the same time, I don't think it crossed his mind that he would refuse, simply because we knew that Ajahn Chah felt Wat Nanachat was a very important monastery and one that he wanted to be supported and well run, and that in view of our debt of gratitude to him, then there was no way that we could leave that monastery without suitable leadership. In the case of the monastery where I attended the ceremony a couple of days ago, then Ajahn Jandi, who's been here, some of you may know, his expression of his devotion and gratitude was in building one of the most beautiful, stunning buildings I think I've ever seen. And everywhere you look, not only is it beautiful and tasteful and uplifting, at the same time, he said, this could only have been built by someone with that kind of devotion and love and gratitude. It's a real labor of love, as we say. So we've all been affected, and all in very positive ways by our experiences with Ajahn Chah. And many people in Thailand particularly are interested or puzzled. And how did he teach you when he couldn't speak any foreign languages? In the beginning, how could you learn from him when you couldn't speak his language? And I think that part of the answer here is that we probably give far too much emphasis on content and words in communication, and forget the importance of the relationship within which the words are spoken, and how important, fundamental that is. Most of our Thai friends and colleagues are from very humble backgrounds, from rice farming, peasant communities, and they had the advantage of being brought up in a Buddhist culture. So for them, the ceremonial side, the external side, knowing how to bow, how to physically comport oneself and relate to one's elders and seniors, all these points of conduct came to them very naturally. But most of them would have very little intellectual grasp, or done very little study of the Buddhist teachings. Whereas most of us, rather than having sort of found themselves somehow flowing along with life and deposited in a monastery, sometimes without them quite realizing how it come about, or initially as a way of expressing their gratitude to their parents by making merit through ordination and sharing it with them. The Westerners came through an act of will, or in most cases came with quite a reasonable
intellectual grasp of basic Buddhist principles. So coming to monastery, it wasn't that the Western monks lacked information so much. It wasn't that they lacked teaching so much as they lacked training. So we had to learn all the basics of bowing and the fine points of how to pick up your bag and put down your bag, and all those kind of minor points of etiquette which are meant to keep the monk grounded in the material world in the present moment. But they're things that were alien to us. Whereas the Thai monks, they found those things very easy for the most part. But what we the drawback for the Westerners, most of us very highly motivated, a lot of willpower and sincerity and self-confidence and conceit in many cases. So we didn't really need that much more Buddhist philosophy because we had a fair amount of that, at least partially digested Buddhist philosophy already. What we needed was to be trained. And so Ajahn Chah, as I remember, gave the majority of the teachings that he gave were not particularly, sort of startlingly profound. They didn't consist of things that you'd never heard of before. You say, wow, some esoteric Buddhist teachings in the forest. If I hadn't come here, I would never have had the opportunity for this kind of initiation or this kind of unheard revelation of the Dhamma. But it was more that every single word he said struck home. And for me, at least, and I think for many, many others, it was as if we heard those teachings for the first time. So it wasn't new information, which needed an extensive vocabulary. Often he was able to express himself in very simple terms, which we could either understand or at least understand with the help of a friend who translate for us. But these words struck home, and they struck home because of the relationship, of the feeling that we had, the devotion, the faith that we felt in him. And so he was able to create the situation in which learning takes place through his own example, through his own personal presence and power. And we felt this great sense of chanda in practice. Now, I don't know how many of you are familiar with this word, but it's a vital word to understand. Because in Western presentations of Buddhist teachings, it's often led to the understanding that Buddhism teaches that suffering arises because of desire, and therefore you shouldn't desire anything. Whereas in fact, the Buddha spoke of two kinds of desire that arises from ignorance and delusion, and desire that arises from wisdom and intelligence. And a desire that arises from ignorance and delusion is called tanha, craving, and the desire that arises from wisdom and intelligence is called kusala chanda or dhamma chanda, or most simply chanda. Chanda doesn't mean this exclusively, so I'm not going to go into the etymology of this word and different usages of it, but in this particular case,
I'm using chanda to mean that wise and intelligent desire and motivation, and that the Buddha stressed that this is absolutely fundamental to any progress on the Eightfold Path. In the 4 Itipadas, the 4 paths to power, chanda is the first, and in the presence of chanda, then virya and effort arises. Now, effort is in many ways the characteristic Dhamma of this whole school of Buddhism. In fact, the Buddha referred to his teachings as not as Theravada, but as Viryavada. It's a teaching of effort, a teaching that there is such a thing as effort, that effort can be put forth, effort should be put forth, and that effort is what is needed for progress on the path. This, so in Wat Pah Pong and living with Ajahn Chah, he was able to create around him, within the hearts of his students, this sense of chanda. So one of the ways we can talk about chandara is by distinguishing it from the other kind, the unwholesome kind of desire, tanha. And one of the most observable differences is that tanha is focused on the result of an action, and chanda is focused on the action itself. So the tanha wants to get, wants to be, wants to become, wants to get rid of, wants to be separated from something. Chanda wants to do. Now, as I remember in those days, after evening chanting, Ajahn Chah would often say, now's the time, go back to your kutis and put forth effort. He didn't say go back and meditate. He would say go back and put forth effort. So our practice was conceived in terms of effort. And it was the putting forth of effort which was important. And the willingness to do that, the interest in doing that, which came through chanda. Now, in meditation, I've never taught meditation in the West, or very rarely. But in Thailand, then the common problem with lay meditators is that they look on meditation practice as work in which you perform in order to get a reward which is called peace. So you meditate in order to become peaceful. Now now when people meditate and they don't become peaceful, or they don't achieve the kind of peace which they imagine they should be achieving, then people become frustrated and discouraged, and even despair of meditation altogether, or assume that they don't have the spiritual faculties necessary to be able to benefit from meditation. So this is something that I find myself talking about a lot, that in many ways we can say the path is the fruit, the putting forth of the path, and the following the path is the fruit. And what I mean by that is that, or to make a comparison, let's say a small child is learning to walk, and if you were to say, well, where did the child walk to today? How far did he get or she get? Well, it was not the point. The child wasn't
standing up, walking a few steps, falling down, getting up in order to get somewhere in particular, and didn't fail because it didn't get to that place. Similarly, if you're learning to ride a bicycle, it's not important, where exactly you bike to, you cycle to. The question is, can you balance on a cycle? Can you control the cycle? Can you cycle? And it's not the goal of cycling to a particular destination. So my suggestion is that we look at meditation practice in this way. You say, well, why are you putting forth this effort? Well, in order to be someone who knows how to put forth effort, in order to be someone who puts forth effort all the time in an appropriate way, someone who's able to put forth effort consistently, whatever the surrounding conditions might be, whatever the obstacles might be. This ability to put forth unremitting effort is the goal itself. And that's not to say that there's no interest in samadhi, but samadhi will come of itself. It's a natural consequence of this precise, devoted, consistent, wise effort. It's just as in working life, some people will consider work as a sort of a drudge and a miserable imposition. You have to grit your teeth and get through it so that you get the reward of the monthly or weekly wage. And that leads to a lot of unhappiness at work, and can easily be a cause of sloppiness and even corruption and dishonesty if work is being looked upon as merely a means to an end. And if you can find an easier means to the same end, then why not? But if the focus is turned towards the work itself and not waiting for some pleasure or happiness in the future, which will arise as a result of the work, but finding joy, interest in the work itself, then that's not to say that you won't get your wage, you get your reward anyway. It just doesn't have to be constantly on your mind. This attitude to meditation. So it's not, I've been meditating for so long and I still haven't this and I haven't realized that. But the question is, are you someone who can put forth effort consistently? Can you find joy and interest in putting forth effort? But when we look at children, for them, whether they like something or they don't like it is kind of like a moral imperative. So you do this. No, why not? I don't like it. You should be doing this. Why? Because I like it. So it becomes, this is the head point, the reason, the rationale of the child. I've got to do it. I must do it because I like it. I won't do it. I shouldn't have to do it because I don't like it. But although we can garnish that and camouflage it a bit as we get older, it's often the rationale of the adult as well. And then we have things that we like, and we find reasons to explain why we like it, although without really being honest enough to recognize that usually the sense of like or dislike comes first and the reasons come afterwards. But a very simple observation, isn't there, that some things that we really like but are in the long term to our detriment and can be harmful to us, to others. Similarly, some things that we dislike can in the long term be for our benefit and happiness. Therefore, we can't assume
that our sense of like and dislike is an adequate or reliable indication of whether or not we should spend time doing something or associating with something or some people. So the ability to stop and to look and not to be carried away by or to give overdue importance to these fleeting feelings of liking and disliking. This is what we're learning from meditation, learning to put forth effort. And in Ajahn Chah's words, when you feel diligent and enthusiastic, you meditate. When you feel lazy, you meditate. So you're recognizing those feelings, but you're not allowing them to condition your effort. So as I mentioned just now, the ability to put forth effort is dependent a great deal on chanda. And when you start any meditation period, it's important, I think, to recognize that chanda is not always there. Even monks, even people who are giving their lives to this practice, the sense of chanda fluctuates. And if you lack that sense of interest and chanda and uplift and enthusiasm for practice, then the meditation can very quickly ground to a halt or run into quicksand. You have serious problems. And that's why I think it's worth, at the beginning of a meditation, just checking that amount of interest. And if it's lacking, being willing to spend some time cultivating it, bringing it up. And the more that you apply yourself to do this, the more fluent you will be, and the more easily you can do it until it becomes almost automatic. One of the most simple ways of doing this is to use your thinking mind to reflect on two subjects. One is the suffering and the drawbacks inherent in the lack of mindfulness, inner peace and wisdom. And secondly, the pros, the advantages, the blessings of mindfulness, samadhi and wisdom. So you can draw upon particular areas of your life or particular events in your life which have quite clearly caused great distress to yourself and others, which you can see very obviously were the results of a lack of awareness, lack of mindfulness, lack of inner discipline and inner vinaya, inner awareness, and also drawing upon the experiences of those around us and things that have particularly affected us. And then the second is to reflect upon all the blessings of mindfulness and inner peace and wisdom and compassion. Perhaps we can bring up the cases of great monks, great nuns, teachers that we look up to, and how much we revere their peace, their calm, their kindness, their compassion, their wisdom, and to remind ourselves that they're not the owners of these qualities, that they weren't born with these qualities, that these qualities manifested in them through effort, and that great teachers are vessels for beautiful, noble qualities. And just as they are vessels, then we too can be vessels, men, women, those from Western countries, Eastern countries. Birth as a human being means that we have within us the capacity to manifest every noble quality, and that we should try to do so. So there are many different ways of reflecting on the disadvantages and the suffering inherent in a lack of mental training
mental development and the advantages and blessings of mental training and mental development. So the extent to which we go into particular cases, or as I say, as you do it more and you become more fluent, then it can become very rapid and doesn't take very long at all. But the point being that we are recognizing that the groundwork, the preparing the mind to give the mind sufficient integrity and maturity in order to make use of meditation techniques is dependent on this quality of chanda. And if we overlook it or just go straight into the meditation practices, when our minds lack the readiness to do so, then it could be frustrating and lead to a lack of progress on the path. So Ajahn Chah was someone who gave us this chanda for free, if you like, and so, but at the same time, he, unlike some teachers, took no pleasure in his disciples' devotion. He didn't ever indulge in it. And indeed, if he saw that any monk particularly was becoming overly devoted to him individually, becoming attached to him, in other words, often he just send him off somewhere hundreds of miles away for a year or something like that to get over it. So we had this feeling that he was always had our best interests in heart, but that they wouldn't always be very comfortable for us. He wasn't someone who just wanted to keep his closest disciples around him and bask in that sense of being loved and respected. Not at all. But the one important characteristic of the way he taught was that he would be bringing things back to the Four Noble Truths again and again, not as philosophy, but as personal experience. And although we can accept the idea, the value of going against the grain, going against the stream in practice, very few people are able to do that on a consistent basis without becoming kind of overly ascetic and serious and somewhat twisted, or else putting forth a lot of effort in a short period and then just letting it all go and then feeling guilty and getting back and being really super strict for a while and then being unable to sustain it and then going to the opposite extreme. But that ability to steadily go against the stream of tanha, particularly in the beginning of practice, is a formidable obstacle, but one which has to be surpassed or surmounted. And so Ajahn Chah set up his monastery and set up the life in such a way that there was this constant rubbing against your likes and dislikes and just sufficient amount of discomfort that you were compelled to look and to see where is the suffering coming from. So he would famously say, look, if you want you see, as a monk you can cut out a lot of distractions, but you can't cut out all the distractions. It just means that you simplify everything and you're able to watch the mind a lot more easily. But three areas in which monks can still indulge, are sleep, food, and conversation. So these were the things Ajahn Chah would always be telling us, you have to keep a watch on these. He said, don't eat a lot, don't sleep a lot, don't talk a lot. Because eating, speaking, and sleeping are the dangers for indulgence in the monastic life. So, he wouldn't let you have the chance to sleep as much as you want, or eat as much as you want, or talk as much as you want, simply so that you could see that craving for that
kind of indulgence and release. So it's not a sadistic practice, but one in which you have to be able to say, yes, I'm suffering. Why? Because of craving, because I want something, or I want something I'm not getting, or I'm getting something I'm not wanting. So this is a value of coming to monasteries and being with monastics and having groups of friends who give energy to each other and act as kalyana mittas. So we have this sense of just going against the grain, just a little bit, not too much that it feels heroic or unsustainable, but just as I say, just going outside of your comfort zone just a wee bit, and that's where some real progress can take place. If we look on meditation as confined to a particular posture, then it can be very frustrating as a lay person, which again is why I recommend seeing practice in terms of these 4 kinds of effort. So, what is our practice today? Well, our practice in any day, whether we're alone or with family or at work or whatever we're doing, wherever we are, is to take care of the mind and protect it as best we can to prevent the arising of unwholesome dhammas that have not yet arisen. Second challenge, second effort, second area of work is on those occasions that we're unsuccessful and unwholesome dhammas do arise in our mind, we make the effort to deal with them skillfully and constructively, reduce and eliminate the unwholesome dhammas that have arisen. Then the third area is seeking ways of instilling, in manifesting wholesome dhammas that have not yet arisen in our hearts. And lastly, those wholesome dhammas that have arisen, not taking them for granted, but seeking to develop them as much as is possible. And the Buddha said that prior to his enlightenment, the 2 virtues that he depended on more than any others. One is unremitting, constant effort, and second was a lack of contentment with the wholesome qualities that he'd already developed. So monks and meditators speak to be content with material supports and discontent with the spiritual virtues and accomplishments that one has already attained. So in daily life, this is something I think can be applied anywhere. You have to go to a meeting, or you have a particular task to perform, and you ask yourself, what are the kinds of unwholesome dhammas that tend to arise? Or when I meet that person, I always get so irritated. He's so selfish, or he's so conceited. So this is your meditation, your practice today is, how can I spend an hour with that person without getting irritated with them or feeling averse to them or contemptuous of them? Then, for instance, but in the case where you do lose your temper or get upset with somebody, what strategies do I have? What particular practical means have I developed, or should I be developing to deal with that? And in the particular situations which I'm going to find myself today with my family, with my friends, with my colleagues at work, and so on, what are the wholesome dhammas? What are the particular kinds of virtues that I can be working on today? Right speech, patience, kindness, compassion, so on. And where should I be applying those? How should I be applying them? And those qualities that I have developed, how can I take care of those and nurture them and lead them onwards even further? So I think this gives a very wide and comprehensive grounding and structure for practice, recognizing that formal meditation techniques are essential in that they are sort of a concentrated form, one in which you are putting aside all distractions temporarily, and it gives a power to the mind and an uplift to the mind, which will enable these
the application of 4 right efforts in daily life to be successful. But at the same time, the more you put effort into these 4 areas in daily life, then the more you'll enjoy and the more you'll benefit from the meditation. So there's a few thoughts that I like to share with you today about the importance of 2 Dhammas I've already talked about. Learning to bring up this sense of interest and enthusiasm and joy in the practice. Don't assume that it's always going to be there when you need it, but developing wise reflections on the suffering of the untrained mind, the beauty, the nobility of the trained mind, reflecting on the great teachers, reflecting on your own inherent capacity for realization of Dhamma, and so many other reflections which will bring up this great interest and commitment to practice, and then applying these 4 right efforts both within the meditation practice itself and outside of it in daily life. Within it, you're meditating to prevent the hindrances from arising, learning how to apply strategies to deal with hindrances that do arise, bringing up the bojjhangas, the enlightenment factors that have not yet arisen, developing those that have arisen even further, finding ways of fine-tuning your motivation so that it's in the practice itself, the excellence of the practice itself, and trusting that the results of that right, wise effort will manifest as a natural consequence of that. So thank you for your attention. So after a short break, I'm going to continue in Thai. So for those of you who would like to train yourself sitting still and listening to a language that you don't understand, then you're free to sit. For those of you who wish to change your posture or to leave, then please feel free to do so. All these books have been placed here. If someone doesn't yet have a copy of this book and they would like a copy, I'd be very happy to offer you one. It's full. I made this book specifically for people who don't like to read Dhamma books, so that you can just look at the pictures, but it's very kind of cunning because the Dhamma is so short that the idea is you look at the picture and you just can't resist looking at the text, and then so you absorb the Dhamma in little bites. And yes, so I've advertised it enough. Is anybody who doesn't yet have a copy? There is a Thai and English version, so I think that. I don't know. Did you bring the Thai ones as well? Don't have any Thai ones. Oh, okay. Yeah, pictures. Except there's 1, 2 I changed, but.ยังไม่ได้อ่ะ ท
ทำไมอ่ะไม่ต้องมีเหตุผลอะไรก็ได้เทศภาษาอังกฤษมันลิ้นมันแข็งๆหน่อยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ถามว่าอะไรอ่ะโอ้โหคือเรื่องนี้มันเรื่องละเอียดเหมือนกันนะอาตมาก็ไม่มั่นใจทีเดียวคือมันก็แล้วแต่ละคนแต่พูดกล่าวถึงเรื่องจิตสุดท้ายก่อนนะหรือว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยก็มีผลมากซึ่งท่านอุปมาเหมือนกับคอกวัวเพราะคอกวัวเนี่ยเป็นวัวเต็มไปหมดเลยตัวเล็กตัวใหญ่แต่พอเปิดประตูคอกตัวแรกที่จะออกไปก็คือตัวที่ติดประตูถึงแม้ว่าเป็นตัวที่เล็กกว่าเพื่อนเนื่องจากว่าติดประตูมันจะออกก่อนที่ทำเปรียบเทียบเหมือนกับจิตสุดท้ายถ้าจิตสุดท้ายเป็นยังไงเป็นบุญเป็นบาปเนี่ยมันเนื่องจากว่าเป็นตัวสุดท้ายมันก็จะออกผลก่อนเพื่อนแต่หลังจากนั้นแล้วตัวอื่นมันก็ค่อยออกมาดังนั้นถ้าคนได้ดำเนินชีวิตอย่างดีงามพอสมควรเป็นคนใจบุญเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนมีคุณธรรมสมควรมีศีลมีธรรมแต่ตอนท้ายของชีวิตเป็นอัลไซเมอร์บ้างนั่นอาจจะทำให้ตายไปแล้วมันก็จะเป็นผลคนนั้นก่อนแต่เนื่องจากว่าในช่วงที่เป็นอัลไซเมอร์เจตนาที่เป็นบาปเป็นกรรมก็คงน้อยมันไม่ใช่ว่าเป็นการสะสมอกุศลธรรมยิ่งจะเป็นเรื่องของโมหะทำครอบงำมากกว่าแต่คุณงามความดีที่ทำไว้ก่อนไม่ได้หายไปไหนบางก็ต้องออกผลเหมือนกันก็เลยเป็นนิจจกรรมเป็นนิจจศีลสิ่งที่ดีงามทั้งหลายก็ต้องเป็นไปตามหลักที่ว่าทำดีได้ดีดังความเวลาคนที่เราเคยรู้จักเป็นอัลไซเมอร์เหมือนกับลบล้างบุคลิกดังเดิมมันก็ว่าแทบจะไม่มีเหลือของคนดังเดิมนั้นแต่ในกฎแห่งกรรมนี่มันไม่ใช่คือภาวะตอนท้ายของชีวิตไม่ได้ลบล้างสิ่งที่ดีที่มาก่อนสิ่งนั้นก็จะออกผลเหมือนกันแต่ในรายละเอียดของการออกผลหลังตายเนี่ยอาตมาก็ไม่สามารถจะบอกได้แล้วมันก็แล้วแต่ละคนและความเป็นมาในชีวิตก่อนที่เป็นนิมนต์อาจารย์พูดว่าอะไรครับอยากฟังเหมือนกัน
คนศรีลังกาทำเหมือนกันวันนี้ไม่เหมือนกันใช่แล้วอาตมาก็อธิบายเมื่อมหานามะพบกับพระพุทธเจ้าก็ในช่วงนั้นเป็นหัวหน้าในพวกสักยามหานามะเป็นราชการแต่บอกพระพุทธเจ้ามีความห่วงมากๆมีเรื่องเยอะๆในรัฐบาลก็กลัวเมื่อจะตายจิตเต็มกับพงศารยุ่งยากวุ่นวายถ้าเดินอยู่ในถนนแล้วมีช้างหรือมีอุบัติเหตุอะไรก็ถ้าตายแล้วก็จิตจะไปไหนเพราะว่าเต็มกับความสงสารและพระพุทธเจ้าว่าไม่ต้องห่วงมหานามะเพราะว่าหลายปีสร้างบารมีเยอะมีศรัทธามีปัญญาwas learning sutta เยอะแล้วถ้าเป็นเวลาตายไม่ต้องห่วงเพราะว่าเหมือนกันถ้ามีขวดwhat you say กัน earthenware jar ดินเผาแล้วมีแต่น้ำมันอยู่ข้างในถ้าใส่อยู่ในน้ำแล้วขวดแตกแล้วดินจะตกลงและน้ำมันจะขึ้นจิตใจของมหานามะจะเป็นเหมือนกัน he said your jitta will rise to distinction it won't fall because of that เพราะว่าสร้างบุญบารมีเยอะไม่ต้องห่วง don't be afraid มหานามะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอธิบายอย่างนั้น but in ตรงไปตรงกันเลยพูดตรงกันของดีไม่ได้หายไปไหนมีอะไรอีกไหมถามyeahเราอยากจะพูดเรื่องบัณฑิตกับพาลบัณฑิตกับพาลมันต่างกันอย่างไรพุทธองค์ก็ตรัสไม่ได้ตรัสไว้ว่าบัณฑิตคือผู้ที่มีวิชาความรู้มากกว่าพาลยิ่งจะเห็นในปัจจุบันนี้พาลจบปริญญาบัตรมีเยอะใช่ไหมบัณฑิตนี่ก็ยังเป็นชาวบ้านกันอยู่มากทีเดียวพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าพาลคือผู้ที่เบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นบัณฑิตคือผู้ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นและความเป็นบัณฑิตความเป็นพาลปรากฏอยู่ในวิถีชีวิตปรากฏอยู่ในการกระทำเป็นตัวชี้วัดความเป็นบัณฑิตความเป็นพาล ดังนั้นเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนฉลาดจริงจะเอาอะไรเป็นเครื่องตัดสินบางคนก็ชอบมองตัวเองในแง่ร้ายว่าไม่มีความรู้อะไรเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่อาตมาก็ถือว่าผู้ที่ฉลาดที่สุดดูได้ง่ายมากผู้ที่ฉลาดที่สุดคือผู้ถือศีลห้าได้เป็นประจำเป็นเครื่องบอกได้เลยว่าคนนี้ฉลาดถ้าหากว่ามันเป็นการรักษาศีลห้าตรงตามที่พระพุทธองค์สั่งสอนก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งแต่ก่อนจะขยายความในประเด็นนี้บอกว่าถ้าเรามีปัญญาจริงเราต้องเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมและเราต้องสำนึกว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการคือง่ายๆนะไม่ต้องการเป็นทุกข์ต้องการเป็นสุขนะแต่ความสุขชั่วแวบก็มีความสุขในระยะยาวก็มีถ้าคนจะแลกเอาความสุขชั่วแวบในลักษณะที่ทำให้ไม่มีสิทธิ์จะเข้าถึงความสุขในระยะยาวหรือว่าไม่ฉลาดดังนั้นในระยะยาวความสุขจะเกิดขึ้นได้
ด้วยการกระทำที่ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำบาปกรรมเพราะถ้าทำบาปกรรมแล้วเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ผิดศีลห้าแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งเป็นผู้ที่กำลังสร้างทุกข์ให้กับตัวเองถ้าไม่ประสบผลกรรมในปัจจุบันก็จะในโอกาสข้างหน้าหรือว่าชาติหน้าแต่วันใดวันหนึ่งเราต้องรับผลของกรรมนั้นนั้นพูดง่ายๆว่าการผิดศีลห้าคือการทำลายตัวเองการทำร้ายตัวเองการทำลายตัวเองด้วยการผิดศีลห้าถ้าคนผิดศีลห้าเราจะเรียกว่าเป็นปัญญาชนได้อย่างไรอาตมาจึงบอกชาวบ้านนะพวกแม่ออกทางอุบลนะพวกนี้เธอศีลห้านี่ผมเป็นบัณฑิตนะยิ่งกว่าด็อกเตอร์เพราะมีสติปัญญาพอที่จะควบคุมกายวาจาใจของตนได้แต่ศีลธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับศีลธรรมในศาสนาอื่นเนื่องจากว่าศาสนาพุทธเป็นระบบการศึกษาถือว่าการรักษาศีลไม่ใช่ความเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าและที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่มีระบบย่อด้วยรางวัลคูโดยโทษเหมือนในศาสนาเราแต่เราถือว่าความสงบสุขจะเกิดขึ้นในชุมชนตั้งแต่ชุมชนเล็กสุดคือครอบครัวตลอดจนถึงสังคมประเทศชาติจะเกิดขึ้นได้โดยการบริหารโดยการควบคุมการแสดงออกทางกายทางวาจาเพราะเรายอมรับว่าคนเรามีกิเลสทุกคนแล้วเราไม่คาดหวังว่าทุกคนในครอบครัวในชุมชนต้องอยู่แบบไม่มีกิเลสเป็นมีแล้วก็จะห้ามไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นมันก็ห้ามไม่อยู่เพราะนั้นเรามาตรฐานเราไม่ได้สูงจนเกินไปแต่เราตั้งระบบศีลธรรมบนธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งที่ทุกคนพิสูจน์ได้ทุกคนสังเกตได้ไม่ยากว่าถึงแม้ว่าเราเป็นสัตว์อยู่ถึงแม้ว่าเรามีสัญชาตญาณต่างๆเหมือนสัตว์อยู่เราเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่เหนือสัญชาตญาณของตนได้เราทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์ง่ายๆว่าบางสิ่งบางอย่างอยากจะเอาอยากจะทำแต่ไม่เอาไม่ทำทำไมไม่จึงไม่เอาไม่ทำเอามันไม่ดีหรอกมันเป็นบาปหรือว่าสงสารเขาเกรงใจเขาใช่ไหมความรู้สึกสงสารความรู้สึกเกรงใจความรู้สึกรักความรู้สึกรับผิดชอบความศรัทธาสิ่งเหล่านี้อยู่เหนือสัญชาตญาณของเราได้เราไม่เป็นเหยื่อของสัญชาตญาณเราเป็นสัตว์ที่ฝึกตนให้อยู่เหนือสัญชาตญาณได้นี่ก็คือความประเสริฐของมนุษย์มันจะเกิดจากธรรมชาติข้อนี้ซึ่งเราก็คุ้นกับคำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่จริงเราควรจะแก้นิดหนึ่งว่าเราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้มีสัตว์ที่มีศักยภาพที่จะประเสริฐได้แต่จะประเสริฐแต่ไม่ใช่ประเสริฐเองประเสริฐโดยการฝึกเพราะนั้นความเป็นมนุษย์ของเราปรากฏโดยการฝึกปรากฏโดยการศึกษาปรากฏโดยการพัฒนาไม่ใช่ว่าเกิดเป็นมนุษย์มีชื่อว่าเป็นมนุษย์เราจะประมาทได้ว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐมันไม่ใช่แต่เราเป็นสัตว์ที่มีหวังมีโอกาสที่จะประเสริฐได้ด้วยการฝึกฉะนั้นเราต้องฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจแต่การฝึกกายฝึกวาจาต้องใช้การบังคับเอาแต่เราจะใช้ความบังคับกับจิตใจกับอารมณ์ไม่ได้สมมติว่าเราโกรธเขาเราก็ต้องบังคับตัวเองว่าถึงจะโกรธอย่างไรเราจะไม่แสดงออกด้วยกายวาจาให้มันเป็นการเบียดเบียนเขาด้วยเบียดเบียนตัวเองด้วยเราต้องอดทนแต่นั้นก็เป็นทางไปสู่
ความพร้อมที่จะพัฒนาทางด้านจิตใจต่อแต่พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ด้วยว่าผู้ที่รักษาศีล5 ข้อได้ไม่ละเมิดศีลแต่ละข้อแต่เมื่อบริสุทธิ์ในศีล5 ข้อได้แล้วเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเก่งกว่าดีกว่าคนที่ไม่รักษาศีลดูถูกดูหมิ่นเขาด้วยความคิดอย่างนั้นเราเป็นพาลไม่ใช่บัณฑิตท่านจะเห็นไหมมันละเอียดตรงนี้ไม่ใช่ว่าแค่รักษาศีลแต่ต้องดูแลจิตใจด้วยถ้าถือว่าเราเป็นคนดีกว่าเขาพอเราเป็นคนมีศีลมีธรรมเขาเป็นคนไม่มีศีลมีธรรมเขาเป็นคนเลวเราเป็นคนดีอันนี้เป็นความคิดของพาลไม่ใช่ความคิดของบัณฑิตนั้นจึงเห็นความละเอียดของศีลธรรมในทางพุทธศาสนาและศีลไม่ใช่ว่ามันจะจบอยู่ในตัวของมันต้องมองศีลในบริบทของไตรสิกขาคือศีลต้องเกิดจากปัญญาจะรักษาศีลได้ก็จะต้องเจริญสติความอดทนความเมตตาคุณธรรมอย่างอื่นเพราะฉะนั้นในกรณีของการฝึกในศีลจะมีสมาธิและปัญญาอุดหนุนในกรณีของสมาธิมีศีลกับปัญญาอุดหนุนไว้ในกรณีของปัญญาก็มีศีลกับสมาธิอุดหนุนไว้อยู่เบื้องหลังแต่ตัวเด่นคือศีลตัวเด่นอีก2 ข้ออยู่เบื้องหลังสมาธิตัวเด่นอีก2 ข้ออยู่เบื้องหลังปัญญาเป็นตัวเด่นอีก2 ข้ออยู่เบื้องหลังเพราะศีลเมื่อต้องมีปัญญาอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีปัญญาต้องฉลาดพอที่จะเห็นความสำคัญความจำเป็นของการรักษาศีลและจะต้องเห็นทุกข์เห็นโทษในการไม่รักษาศีลเรียกว่าปัญญาที่อยู่เบื้องหลังศีลจะรักษาศีลได้ก็ต้องมีสติไม่นั้นอารมณ์ครอบงำจิตใจก็ทำแล้วก็พูดสิ่งที่ไม่เหมาะสมเสียแล้วไม่ทันคิดดังนั้นสติก็จำเป็นแค่รักษาศีลก็ต้องมีสติก็ต้องมีคุณธรรมแต่ศีลก็เป็นในลักษณะที่นำไปสู่สมาธิสิ่งที่ต้องการก็คือความไม่เดือดร้อนภายในความไม่เดือดร้อนในที่นี้หมายถึงว่าต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองต้องเคารพนับถือตัวเองได้และความเคารพนับถือตัวเองมันเกิดอย่างไรมันเกิดเมื่อเรามีหลักชีวิตของตัวเองที่เรานักแน่นมั่นคงอยู่ในหลักนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราจะรักษาศีลได้เฉพาะเวลาเราอยู่กับคนดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อศีลธรรมแต่ถึงแม้ว่าเราไปอยู่ในคนที่ไม่มีศีลหรืออยู่ในสถานที่หรือเหตุการณ์ที่มีการยั่วยุกิเลสเราก็ยังรักษาหลักการของเราไว้ได้นี่แหละจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากว่าศีลธรรมของเราเนี่ยมั่นคงเขาจะดึงไปทางไหนเราไม่ไปกับเขาเราก็อยู่ตรงนี้ได้ เรามีความจงรักภักดีต่อศีลธรรมของเราเนี่ยคนหลายคนที่ก็ฟังคำเทศพระเลยก็เอาภาษาพระมาใช้ผิดอย่างที่โยมก็เคยไปที่วัดนานาชาติเหมือนกันไปหาว่าพระยึดมั่นถือมั่นในศีลยึดมั่นถือมั่นในพระวินัยแล้วอาตมาเลยว่าแล้วอาตมาจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นจะให้อาตมาผิดศีลให้โยมดูล่ะถึงจะพิสูจน์ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นอาตมาว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็อาจจะบอกว่าโยมยึดมั่นถือมั่นในการขับรถในข้างซ้ายของถนนทำไมไม่ขับไปข้างขวามั่งเพื่อจะพิสูจน์ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะเขาจะชนเราตายสิใช่พระเราก็เหมือนกันคือมันไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นหรอกมันเรียกว่าจงรักภักดีเราจงรักภักดีเพราะเราเห็นประโยชน์เราเห็นความสำคัญเรามีเหตุมีผลว่าอย่างนี้แหละจะเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความสุขความเจริญ
ในระยะยาวของชีวิตนำไปสู่เป้าหมายชีวิตที่เรากำหนดไว้ด้วยสติปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาศีลในลักษณะที่ทำให้เคารพนับถือตัวเองได้แล้วก็รักตัวเองได้มองตัวเองในแง่ดีศีลจึงนำไปสู่สมาธิพระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่มีต่อหน้าไม่มีลับหลังศีลของคนหลายคนเนี่ยมันมีทั้งต่อหน้าลับหลังใช่ไหมต่อหน้าเรียบร้อยไปวัดไปว่าโอ้พระก็ชมว่าโอ้โยมคนนั้นก็เรียบร้อยแต่พอโยมก็กลับไปที่บ้านคนละคนกันมีอย่างนี้ก็มีแต่เป้าหมายก็คือให้มันสม่ำเสมอหลักการเป็นอย่างเวลาอยู่กับเพื่อนก็เป็นอยู่คนเดียวก็เหมือนกันมันสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าสิ่งนั้นนะเป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่เป็นเครื่องรับประกันความปลอดภัยรับประกันอนาคตที่สดใสของเราได้เราจึงจงรักภักดีเนี่ยพุทธเรื่องบัณฑิตกับพาลพุทธองค์ในธรรมบทพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบัณฑิตเป็นคนที่เห็นสิ่งไร้สาระว่ามีสาระสิ่งมีสาระว่าไร้สาระส่วนบัณฑิตตรงกันข้ามสิ่งที่ไร้สาระก็รู้ว่าไร้สาระสิ่งที่มีสาระก็รู้ว่าสาระเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องคอยสำรวจตัวเองอย่างบางคนโอ้จะไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรไปวัดไปว่าทำไมมันมาทำอะไรที่มัน productive มากกว่านี้ไม่ได้เหรอมันจะไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรคนก็พูดอย่างนี้ทั้งที่เขาไม่เคยถามด้วยเองว่าคำว่าประโยชน์แปลว่าอะไรคือประโยชน์ส่วนมากเขาหมายถึงว่าเงินใช่ไหมประโยชน์ของเขาคือเงินทำอย่างนี้ไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นเสียเวลาเปล่าๆแล้วว่าถือว่าเงินเป็นสิ่งสูงสุดทำอะไรไม่ได้เงินนะก็เสียเวลาได้เงินแล้วไม่ว่าเป็นอะไรก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ละอย่างหลวงพ่อสุเมโธท่านเคยเล่าว่าท่านอยู่ที่นี่แล้วมีโยมมากราบท่านบอกโอ้เสียดายหลวงพ่อเนี่ยมันเป็นคนฉลาดมากจบเบิร์กเลย์เป็นปริญญาโทแล้วก็สุดท้ายก็มาใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ในวัดเสียดายสติปัญญาเสียดายสมองเสียดายความสามารถหลวงพ่อสุเมโธในพูดสมชื่อสุเมโธผู้มีปัญญาท่านย้อนถามโยมว่าถ้าสมมติว่าหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะแล้วก็รับเงินเดือนเดือนละ5,000 เปาอะไรทำนองนี้เป็นการโยมจะยังถือว่าหลวงพ่อเสียดายสมองหลวงพ่อเปล่าไม่ความแตกต่างกันเลยไม่ได้อยู่ที่วิธีชีวิตของหลวงพ่อใช่ไหมอยู่ที่ว่าทำแบบไม่คิดเงินเรียกว่าเสียดายสมองแต่ถ้าคิดเงินจนร่ำจนรวยแล้วว่าไม่เสียดายใช่ไหมเรื่องคือการไร้เหตุผลก็ไม่รู้ว่าสาระอยู่ตรงนั้นสิ่งที่อันตรายคนก็ไม่กลัวสิ่งที่ไม่อันตรายของก็กลัวอย่างเช่นดูอเมริกาเป็นต้นเรื่องการก่อการร้ายเขาก็กลัวมากกลัวอัลไคดามากเลยจะมาก่อการร้ายที่น่ากลัวกว่าอัลไคดาที่ฆ่าคนมากกว่าอัลไคดาทุกปีคืออะไรก็แอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์ฆ่าคนมากกว่าอัลไคดาไม่รู้ปีละกี่เท่าตัวคนก็ไม่ค่อยกลัวกันใช่ไหมสิ่งที่น่ากลัวเขาก็ไม่กลัวคนเรานี่จะเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าใครมีสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเนี่ยดูตรงไหนดูที่การใช้เวลาว่างๆนี่ไม่มีสิ่งที่จำเป็นต้องทำได้ชอบทำอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ยดูตรงนี้ดูว่าความเข้าใจในเรื่องสาระไม่ไร้สาระมันอยู่ตรงไหนแต่ก็โยอาตมาก็สงสารอยู่ท่านอาจารย์อยากจะภาวนาแต่ไม่ค่อยมีเวลาชีวิตมันยุ่งมันทำงานหนักมันเหนื่อย
ฟังแล้วมันก็มีเหตุผลนะสงสารได้ต่อมาแล้วก็เริ่มมี Facebook เริ่มมีอะไรนี่มันจึงเข้าใจไม่มีเวลาภาวนาแต่มีเวลาเล่น Facebook หรือว่าคนก็ไปไหนเนี่ยคนไม่มีเวลาดูลมหายใจแต่มีเวลาบางคนเหมือนกับเป็นโรคจิตนี่มันจิตตลอดเวลานะไม่รู้คุยเรื่องอะไรแต่จะถามว่าจะสันนิษฐานนะว่าจะเป็นสาระสักกี่เปอร์เซ็นต์ไร้สาระสักกี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกจะไร้สาระสมากกว่านะสันนิษฐานเอานะถ้าไม่ยุติธรรมก็ขออภัยด้วยนะเรื่องแต่ก่อนเนี่ยในรุ่นอาตมาเนี่ยก็สอนเรื่องข่าวเนี่ยก็คนตามข่าวนี่ประชาชนที่ดีเนี่ยต้องติดตามข่าวแต่ก่อนเนี่ยข่าวคือข่าวบันเทิงคือบันเทิงก็รีบมั่วไปหมดเลยใช่ไหมสิ่งที่เป็นข่าวคืออะไรเรื่องส่วนตัวของดาราคนนั้นคนนี้วันนี้เขาแต่งตัวยังไงเขาทะเลาะกับแฟนหรือไงเขาก็มีกิ๊กกับคนนั้นคนนี้อันนี้ก็คือข่าวของคนในสมัยนี้แล้วเป็นสาระกับไร้สาระกันแน่นะก็เป็นเรื่องที่เราคือดังเชื่อดีๆว่าฟังข่าวดูข่าวก็ฟังใช้ได้นะแต่สิ่งที่เป็นข่าวที่มันเป็นข่าวจริงไหมแล้วมันจำเป็นที่จะต้องติดตามไหมในชีวิตเราสั้นชีวิตสั้นเหลือเกินเนี่ยเวลามันเหลือเท่าไหร่เราใครจะไปรับประกันได้เอาว่าทุกวันนี้คนอายุมากกว่าคนสมัยก่อนนะสมัยก่อน50-60ก็หมดไปแล้วจบไปแล้วตอนนี้70-80-90ใช่แต่คนเป็นอัลไซเมอร์ซะเยอะใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ต้องมรณสติอย่างเดียวต้องอัลไซเมอร์สติด้วยฮะกี่ปีเราจึงจะเป็นอัลไซเมอร์นี่เราก็ไม่รู้นะนั้นเราก็ควรจะทำสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ให้มากถ้าเราเอาแต่เงินเอาแต่ทองทำไมนะคือถ้าพุทธองค์บอกว่าถ้าคนเราขาดปัจจัยสี่นะต้องมุ่งมั่นในการทำมาหากินเพราะถ้าขาดปัจจัยสี่อย่ามีความวิตกกังวลเรื่องปัจจัยสี่เรื่องการภาวนาเรื่องการพัฒนาจิตใจในขั้นสูงเป็นไปได้ยากแต่เมื่อเราไม่ต้องเป็นห่วงมากเรื่องเสื้อผ้ามีพอใช้ที่อยู่อาศัยก็พออยู่อาหารการกินก็พอกินมียารักษาโรคในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าสิ่งเหล่านี้มีแล้วเนี่ยอย่าไปหวังว่าเงินทองจะนำไปสู่ความสุขอะไรหนักหนาความสุขที่เหนือกว่านั้นเกิดอยู่ที่จิตใจเรามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสซะมากกว่านี่เรามีเงินมีทองนี่ถ้าจิตใจเราเศร้าหมองนี่มันก็ไม่ค่อยมีความหมายงั้นเราก็ คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเราพิสูจน์ได้ไม่ยากเช่นที่บอกว่าเราให้แบบไม่มีเงื่อนไขกับให้ไม่มีเงื่อนไขให้ไม่มีเงื่อนไขเป็นบุญมากกว่าอันนี้เป็นปรัชญาไหมไม่เลยมันเป็นสิ่งที่เราดูได้คือเราให้อะไรโดยหวังสิ่งตอบแทนถ้าไม่ใช่วัตถุอาจจะหวังมีหน้าให้มีหน้ามีตาในสังคมเลยว่าหวังให้เขาเคารพนับถือหวังให้เขาชื่นชมอะไรเป็นต้นต้องการอะไรสักอย่างเป็นรางวัลเป็นเครื่องตอบแทนจากการให้นี่เทียบกับการให้แบบให้เพื่ออยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีความสุขอยากสร้างประโยชน์กับพระศาสนาเป็นต้นล่ะถ้าเวลาผ่านมาไม่นานเลยเพราะระลึกถึงการที่เราทำบุญแบบหวังสิ่งตอบแทนเราระลึกถึงโอกาสนั้นระลึกถึงการให้ในโอกาสนั้นจิตใจก็รู้สึกเฉยแต่ถ้าเราเคยให้แบบโดยจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ด้วยปัญญาไม่หวังสิ่งตอบแทนเวลาผ่านไป1 ปี5 ปี10 ปี20 ปี30 ปีนึกถึงเมื่อไหร่มีความสุขทันทีเลยนี่เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์อยู่ในใจนี่ถึงว่าเป็นบุญมากกว่าเพราะมันเป็นที่พึ่งทางใจมันเป็นเครื่องผ่องใสภายในแบบอากาลิโกเลยนะ
เราเคยให้แม้แต่สิ่งที่ให้ไม่มากนักแต่ความบริสุทธิ์ใจในการให้เพราะมันอยู่ในความทรงจำเป็นแรงความสุขได้ตลอดชีวิตถึงว่าเป็นบุญมากแล้วบุญนั้นมันเป็นบุญนะเป็นที่ตั้งของการภาวนาได้เราจะนั่งเจริญอานาปานสติหรือจะเจริญ ภาวนาตามเทคนิคไม่ค่อยได้ผลยากบางครั้งเราก็เอาระลึกในสิ่งดีงามที่เราเคยทำไว้สิ่งที่เราภาคภูมิใจคิดสัก3 ข้อ4 ข้อ5 ข้อปรากฏว่าจิตใจสามารถข้ามพ้นนิวรณ์ได้ง่ายกว่าการดูลมหายใจเยอะเพราะเป็นพลังของปิติที่เกิดขึ้นในจิตใจนี่ดีแน่ใครจะว่าอะไรเราก็รู้ของเราว่าสิ่งที่เราทำในวันนั้นสิ่งที่ผมเป็นความดีแบบแน่นอนชัดเจนมากเชื่อมั่นในความดีของตัวเองภาคภูมิใจปลาปลื้มใจในความดีเป็นสิ่งที่จะระงับความฟุ้งซ่านระงับความง่วงเหงาหาวนอนระงับความเศร้าหมองของจิตใจได้พอจิตใจพ้นจากนิวรณ์แล้วจึงพิจารณาลมหายใจหรืออาการ32อะไรก็แล้วแต่ต่อไปฉะนั้นที่ว่าบุญเนี่ยเป็นแรงให้เกิดความสุขได้ตลอดชีวิตเลยเป็นอริยทรัพย์อยู่ในใจ2เป็นฐานของการภาวนานั้นเวลาคนเราชอบทำบุญแต่อยากให้เราได้กำไรจากบุญมากกว่านี้ก็ให้เรารู้จักระลึกในบุญที่เราทำไว้เพื่อพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นในการถ้าเราภาวนาในพวกเมื่อกี้นี้ภาวนาโดยคิดว่าการภาวนาคืองานทำงานเพื่อจะได้ผลคือความสงบไม่ได้ความสงบท้อแท้ใจเบื่อหน่ายทำทำไมเสียเวลาเปล่าๆไม่มีบุญไม่มีวาสนาคิดผิดต่างๆนานาจนกระทั่งไม่อยากทำทีนี้เราให้เราเข้าใจเราทำความเพียรเพื่ออะไรเราทำความเพียรเพื่อจะเป็นผู้ทำความเพียรได้เพื่อเป็นผู้มีความเพียรอันนั้นไม่ใช่ภาวนาเพื่อสงบเพื่อสมาธิเพื่อปัญญาสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดตามเหตุตามปัจจัยของมันอยู่แล้วเมื่อเราทำงานไม่ต้องไปคิดมากเรื่องเงินเดือนมันถ้าเราทำงานดีๆมันก็ได้อยู่แล้วดังนั้นเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเอาไว้ก่อนแต่ขอให้เราตั้งใจให้เป็นผู้มีความเพียรผู้ทำความเพียรผู้ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการภาวนาความรู้สึกเบื่อความรู้สึกท้อแท้ไม่ได้อยู่นอกเหนือการภาวนานั่นก็ส่วนหนึ่งของการภาวนาว่าในระหว่างความเพียรเนี่ยมารต่างๆเกิดขึ้นมารที่ขี้เกียจขี้คร้านมารที่ท้อแท้มารที่รำคาญอะไรก็เป็นต้นการภาวนาคือการฝึกให้เราบริหารจิตใจสามารถทำหน้าที่เราฝึกจิตใจของเราทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอรู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวางรู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวางกลายเป็นผู้ที่เก่งในการรู้เท่าทันอุปสรรคกลายเป็นผู้ที่รู้สึกตัวในขณะที่หลงนิวรณ์เร็วขึ้นรู้จักปล่อยวางสามารถปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วที่สำคัญสิ่งที่จะรักษาที่จะบำรุงตัวฉันทะความพอใจความสุขความรักในการภาวนาในการปฏิบัติตนคือการประเมินผลของการภาวนาการประเมินผลนี่อย่าไปเอาฌานเอาญาณเอาอะไรสูงมาเป็นเครื่องชี้วัดแต่เอาประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนั่งสมาธิตอนเช้านะสังเกตไหมวันไหนเรานั่งสมาธิแบบตั้งอกตั้งใจแล้ววันนั้นรู้สึกจะใจเย็นกว่าปกติรู้สึกจะมีความอดทนมากกว่าปกติรอบคอบมากกว่าปกติอะไรเป็นต้นเห็นผลที่เกิดขึ้นในชีวิตในเรื่องเล็กๆน้อยๆดีขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆรู้สึกสิ่งต่างๆนี่ถ้าเกิด
เหตุการณ์อย่างนี้เมื่อ2-3 ปีที่แล้วโอ้จะแย่มากจะแย่ทั้งวันจะน้อยใจทั้งวันจะทุกข์ทั้งวันทุกวันนี้รู้สึกนิดเดียวหรือแทบจะไม่รู้สึกนี่คือผลการปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลสิ่งที่เป็นกุศลธรรมเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละน้อยสิ่งที่เป็นอกุศลลดน้อยลงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยพยายามให้สร้างความภาคภูมิใจตรงนี้ทำให้เกิดฉันทะที่จะทำเพราะเราควรจะถามตัวเองว่าถ้ากิเลสตัวนี้เราละได้กิเลสตัวอื่นทำไมเราจะละไม่ได้ก็ต้องละได้เหมือนกันสิความดีข้อนี้เราก็ทำได้แล้วความดีข้ออื่นๆทำไมจะทำไม่ได้ก็ต้องทำได้เหมือนกันเนี่ยมันเป็นกำลังใจเพราะฉะนั้นเราก็มาวัดมาว่าเราก็มาทำบุญเราก็มาพบปะกับสมณะผู้สงบจากกิเลสหรือผู้ที่กำลังฝึกให้สงบจากกิเลสได้กำลังใจแต่อย่าไปเข้าใจว่าจะต้องมาวัดจึงจะได้กำลังใจนักภาวนาก็ต้องเป็นผู้ที่สามารถสร้างกำลังใจของตัวเองสามารถคิดสามารถมองสามารถภาวนาในทางที่กำลังใจเกิดขึ้นภายในจิตใจเราได้ด้วยอย่างนั้นเรียกว่าสบายเลยนะไม่ต้องทุกวันนี้ไม่มีกำลังใจไม่มีโอกาสไปกราบท่านอาจารย์เลยไม่เลยต้องคิดยังไงต้องพิจารณาอย่างไรมันจึงจะมีกำลังใจแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในปัญญาของตัวเองต้องพยายามเป็นที่พึ่งของตนให้ได้อะไรวันนี้อาตมาก็ได้แสดงธรรมพอสมควรแก่เวลาก็ต้องเดินทางขอบคุณท่านอาจารย์นามโลที่ให้โอกาสคุยธรรมะกับญาติโยมวันนี้แล้วก็เอาไว้โอกาสหน้าจะค่อยคุยกันใหม่